Бисмиллахир рахманир рахим. Именем Аллаха, милостивого, милующего. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا. Скажи, мне было открыто, что несколько джиннов послушали чтение Корана и сказали: поистине мы слышали удивительный Коран. يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا. Он наставляет на прямой путь, и мы уверовали в него, и никого не будем приобщать к нашему Господу. وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا. Величие нашего Господа превысоко, и Он не обзавелся ни супругой, ни сыном. وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا. Глупец среди нас наговаривал на Аллаха чрезмерное. وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا. Мы же думали, что ни люди, ни джинны не станут говорить об Аллахе ложь. وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا. Мужи из числа людей искали покровительство мужей из числа джиннов, но они только увеличивали в них страх. وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا. Они думали так же, как и вы, что Аллах никого не воскресит. وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا. Мы достигли неба, но обнаружили, что оно заполнено суровыми стражами и пылающими огнями. وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا. Прежде мы садились там на седалищах, чтобы подслушивать. Но тот, кто подслушает сейчас, обнаружит, что его подстерегает пылающий огонь. وأنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا. Мы не знаем, зло ли задумано для тех, кто на земле, или Господь пожелал направить их на прямой путь. وأنا منا الصالحون ومنا دون ذلك كنا طرائق قددا. Среди нас есть праведные и те, которые ниже этого. Мы были разрозненными группами. وأنا ظننا أن لن نعجز الله في الأرض ولن نعجزه هربا. Мы знали, что не спасемся от Аллаха на земле и не спасемся от Него бегством. وأنا لما سمعنا الهدى آمنا به فمن يؤمن بربه فلا يخاف بخسا ولا رهقا. Когда же мы услышали верное руководство, то уверовали в него. А тот, кто верует в своего Господа, не боится ни убыли, ни притеснения. وأنا منا المسلمون ومنا القاسطون فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا. Среди нас есть мусульмане и уклонившиеся. Те, которые стали мусульманами, последовали прямым путем.
وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا. Уклонившиеся же будут дровами для гиенны. وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا. Если бы они устояли на прямом пути, то мы напоили бы их водой в волю. لنفتنهم فيه ومن يعرض عن ذكر ربه يسلكه عذابا صعدا. Чтобы этим подвергнуть их испытанию. А тех, кто отвращается от напоминания своего Господа, Он ввергает в тяжкие мучения. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. Мечети предназначены для поклонения Аллаху. Не взывайте же ни к кому наряду с Аллахом. وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا. Когда раб Аллаха встал, обращаясь с мольбой к нему, они столпились вокруг него. قل إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا. Скажи, я взываю только к своему Господу и никого не приобщаю в сотоварищи к Нему. قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا. Скажи, не в моей власти навредить вам или наставить вас на прямой путь. قل إني لن يجيرني من الله أحد ولن أجد من دونه ملتحدا. Скажи, никто не защитит меня от Аллаха, и нигде, кроме как у Него, мне не найти прибежища. إلا بلاغا من الله ورسالاته ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا. Кроме донесения истины от Аллаха и Его послания, кто же ослушается Аллаха и Его посланника, тому уготован огонь гиенны, в котором они пребудут вечно. حتى إذا رأوا ما يوعدون فسيعلمون من أضعف ناصرا وأقل عددا. Когда же они увидят то, что им было обещано, то узнают, чьи помощники слабее и многочисленнее. قل إن أدري أقريب ما توعدون أم يجعل له ربي أمدا. Скажи, я не знаю, скоро ли настанет обещанное вам, или же мой Господь отсрочил его. عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا. Он, ведающий сокровенное, и Он не открывает своего сокровенного никому. إلا من ارتضى من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا. Кроме тех посланников, которыми Он доволен и к которым Он приставляет спереди и сзади стражей. ليعلم أن قد أبلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا. Чтобы знать, что они донесли послание своего Господа, Он объемлет знанием все, что с ними, и Он исчислил всякую вещь.